Hallelujah. Bawipa ṭha. Bawipa nih caan ṭha kan pek i atu bantukin a tlang thiang ah amah thangṭhat kho ding kan nunnak a kan zaangfahmi hi Bawipa sunparnak caah kan nunnak hi hmang ko hna usih. Bawipa nih atu bantuk tein misual mipalh hmanh si usih kan nunnak hi a kan zaangfah. Caan ṭha kan pek, caan a kan sersiam, amah thangṭhatnak dingah atu bantuk tein caan kan hmuh rihmi hi Bawipa sunparnak caah kan nunnak in hmang ko hna usih ti hi sawm rih kan duh ko hna. Zeicahtiah cun vawlei mi tampi hna hi amah thangṭhat an duh ko nain hi thangṭhatnak hmun ah ra kho loin an nunnak caan tampi a hmangmi an um lakah kannih atu bantukin caan sunglawi hna kan hmen khawh rihmi hi Bawipa sinah lawmhnak bia chim ko hna usih. Tuzan caan hi ka caan sau pah zeicahtiah cun caan tin hi har tuk kum khat ah voi khat bak tin na si. Cucaah cun tuzan hi hon chim ta ko ning law. Nazi pakhat khon hal bak in vei ah ka hon ret ve mi si le amah Pathian sunparnak caah si ko seh. Atu bantuk tein hmunkhat te ah nithum zan hna hi Pathian thangṭhatnak kan duh ko bu zongah kan thangṭhat khawh lo a tampi. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka zaangfah ve i atu zong nanmah sinah Pathian thangṭhat kho ding ka nunnak ka hmen khawh ve mi cungah kai lawm. Pathian a min thiang ka thangṭhat. Tuzan caan ah a rak chuak i a tlang thiang ah amah thangṭhat dingin nunnak a rak pek i amah Bawipa dawtnak theibu tein a nunnak caan a hmang i a tlang thiang ah a rak chuakmi fanu fapa vialte hna Bawipa nih nan ret lei ah lungrethei le awlokchong vansang au in a ummi zong nan um la. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah caan kan hmenmi le amah thangṭhatnak kan pekmi le amah sunparnak kan langhtermi nih hin kan nunnak pumpak pakhat cio zong hi daihnak he inn lei ah a lawi khomi kan si nakhnga Bawipa nih kan thinlung innka onpiak hna usih law Bawipa hnemhnak hi kan cung pumpak pakhat cio ah hin tlung ko seh timi hi von chim le von a sawm hna ka duhmi si. Tuzan caan ah atu bantukin kan caan hmannak tete kha ka von thenh ta lai i caan kha ai thlengmi Bible carel kha pakhat te lawng kha ai thleng le asinain a hon hon chan colh le ka khin powerpoint kha ai thleng colh ko. Zeidang kha cu ai thlengmi um ti lai lo. Keimah ka rak dir ti lai lo. Keimah nih Bible ca ka rel lai hika a hramthok thlacam Pi Sui te nih thla kan campiak te lai i keimah dir hau loin a donghnak thluachuah peknak Reverend Thawng Lian tiang kha keimah dir hau ti lo dingin kan caan kan hmennak si lai. Nanmah le nan caan cio ah Bawi Khrih min in chuak kho dingin kan sawm hna. Bible Cathiang ka rel lai. Tuzan Bible Cathiang rel ka duhmi Salm fung 95 caang khatnak in ka duhnak tiang ka rel lai. Rau law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, a ṭha tukmi kan Pathian Bawipa, a hmasa bik kan min thiang thangṭhat si ko seh. Lianngannak le sunparnak le upatnak vialte Bawipa a zungzal le ta si ko seh. Ka Pa, na fale na kan dawt, kan rianṭuannak le Bawipa kan cawlcanghnak kip cio ah inn ummi nih inn an umnak ah siseh, kan fale siangkai mi siangkainak ah Bawipa nangmah lam damnak na kan pek lam na kan hruai i atu bantuk Bawipa ka Pathian na fale hi vial nangmah thangṭhat kho ding Bawipa na hmai kan rat tikah Bawipa ka Pathian kan nunnak a ngeitu Bawipa nangmah na si damnak na kan pek ruangah hika hmun kan phak khawhmi a si caah Bawipa nangmah duh ding nangmah an thangṭhat kho na fale zong kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah lila nih Bawipa kan umpi ko tiah na sin thla kan cam ko. Hallelujah Bawipa kan Pathian cu lawng si loin tu caan ah Bawipa worship a kan hruaitu ding Bawipa kan nau le vialte cung zong an thluachuahnak tlung ko seh. An aw an zai zong Bawipa nangmah nih hmang rih hna. Hika music tumtu zong Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian nangmah nih thuam rih hna. Bawipa a lam kip Bawipa nangmah sunparnak an in peknak ah Bawipa thangṭhatnak hla thiang an siseh, Bawipa na cathiang relnak an siseh, Bawipa na thawngṭha kan theih lai dingmi vialte siseh, Bawipa caan kan hmannak vialte zong ah Thiang Thlarau nangmah nih pumpak pakhat cio kan hmang law Bawipa tuzan caan hrimhrim ah Bawipa nangmah ka Pathian na sunparnak hi pumpak pakhat cio kan nunnak ah Bawipa a tep khotu le Bawipa kan nunnak dihlak nangmah an thangṭhat ko tu sunparnak an pe kho tu kan si khawh nak han Bawipa na sin thla kan cam ko. Dam lomi zong nih Bawipa damnak kan hmu i thinlung thazaang a dermi vialte hna nih Bawipa hi kan in thangṭhatnak hin Bawipa thazaang thar kan nak kan laknak a si khawh nak ha ca ding zong Bawipa na sin thla kan cam ko. Kan na lawm tuk. Kan caan kan hram thong kan lai kan dong tiang Thiang Thlarau nangmah nih ka pa kan umpi ko te na sin thla kan cam i na kan umpi hrimhrim lai ti zong kan zum ca zong ka pa kan na lawm tuk. Lianngannak sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh na min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Kan dihlak te dir hna usih law tuzaan caan ah Bawipa nih lam a kan hruai i cem chu kan hmuhmi cu sermi thil vialte lakah cungnung bik i minung kan si ti. Hallelujah. Cuzaan na pawngkam i ummi te kha vun zoh ta law zeitluk in dah Bawipa ca a sunglawi timi te kha vun zoh ta hmanh. Na orhlei le na kehlei na hnu na hmai vun zoh hmanh law Bawipa ca cu na pawng i ummi pa te kha zeitluk in dah Bawipa ca a sunglawi. Sermi thil vialte lakah a sunglawi bikmi cu tuzaan ah a rami vialte kan si. Hallelujah. Cucaah kan dihlak ter sersiamtu Bawipa kan caah hin a ṭha timi hla tein kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa ka caah hin a ṭha mi vialte ca zongah na ṭha ee. Thleidannak um lo kan theih kan dirhmun dawh cia zohkhenhtu Bawipa cu a ṭha, a ṭha, a ṭha, a ṭha. hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si timi hla tein Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Pathian dawtnak kan thinlung dilah in kan ruah ṭhan hna lai i zeitluk dah a sunglawi in sermi na si kha van i fiang ṭhan law na pawngkam saram thingkung le sermi thil vialte lak i cungnung bikmi na si i a sunglawi tukmi na si caah Bawipa hmai ah na thinlung dihlak tein ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si timi hla te Bawipa van thangṭhat ding ah kan si. Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa mi sual a kan canter ta Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lian. Ka fa dawtmi hna tiah a ṭang ah kan um lai. Hallelujah. Oh, ngai hmanh khuaruahhar dawtnak. Khuaruahhar dawtnak. Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Amen. A donghnak bik ah zungzal in nangmah kan thangṭhat lai timi hla te Bawipa kan thangṭhat lai. Oh, hallelujah. Na nunnak ka nunnak ah duhthlinnak a um caan um lai, duh kan thlin lo caan um lai sihmanhsehlaw thangṭhat awk a tlak tu cu kan Pathian lawnglawng a si. Oh, hallelujah. Ṭingṭang le hla duh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak tawn caan zongah kut thlir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in kan thangṭhat ko lai. Ko lai. Ṭingṭang le hla duh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak tawn caan zongah. Zeitindah na biakmi kan Pathian hi, na biakmi Pathian, ka biakmi Pathian hi zeitluk in a lian a ngan. Na nunnak ah na saduhthah a tlin lo kho men. Sihmanhsehlaw lunglawm tein thangṭhat awk a tlaktu cu kan Pathian lawnglawng a si. Hallelujah. Na innchungkhar ah zeitluk i buaibainak na ton zongah, na pum chung i zawtnak tampi a um zongah, thangṭhat awk a tlakmi cu kan Pathian lawnglawng a si. Hallelujah. Cucaah tumilin a ra tuzan caan ah kan kut van i a thlir khomi paohpaoh nih kan kut thlir tuah usih law Bawipa sunparnak pe ṭhan tuah usih. Na saduhthah a tlin caan lawng in nai lawm i Bawipa na thangṭhat a si si ahcun cucu Bawipa a lawmmi taktak a si lo. Na nunnak ah harsatnak tampi a tlung kho men. Innchungkhar ah lungretheihnak a phunphun, buainak a phunphun tlung ko hmanhsehlaw Bawipa thangṭhat awk a tlakmi cu nangmah lawnglawng na si caah Bawipa lunglawm te kan thangṭhat ko lai. Bawipa kut thlir buin Bawipa nangmah kan thangṭhat ko lai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kan thangṭhat lai lunglawm tein kan thangṭhat lai ka nunnak ka thlarau ka zeizong nih ka zeizong nih Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai a thiang bikmi Pa Pathian ka ningzahnak kal chiatnak kaltak ni Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai a thiang bikmi Pa Pathian hallelujah hallelujah Hallelujah, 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 hallelujah. Voikhat te sunparnak pe ṭhan usih. Hallelujah, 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 hallelujah. Na biakmi Pathian zeitluk in a sunglawi voikhat te sunparnak pe ṭhan ko usih. Hallelujah. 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 Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. Pa Pathian ka ningzahnak ralchiatnak kaltak dih. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bik Pa Pathian. Hallelujah. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan dihlak te kan ṭhu hna lai. Sile cawnnak kan peh ṭhan lai i kan hnu i kan hnu kan chimmi kha hihi hong si kaw tuni cu a dang deuh kan van chim tuah lai. Tuni caan ah van chim van ruah ṭi hna kan duhmi cu van cawn ding ah ka duhmi cu conflict management ti si. Sullam cu alnak buainak kan ton tikah zei ruang ah dah hung can i zeidah kan hon theih chih dingmi a si timi kha ministry hruaitu ṭuanmi vialte kan si ah chungkhar hruaitu kan si ah Khrihfabu i hruaitu kan si ah khua le peng le tlang i hruainak kan ṭuan tikah mah hi kan theih ah herh ngaingai mi si i EC pawl cu ka ruah cang hna nain EC hi kan tam lem lo caah te pahnih thum tak lawng kan um e cucaah zapi caah theih ṭha si ko ti ka ruah caah khan ka van thimnak a si. Mah hi a kan cawnpiaktu pa hi hi khika i Gary L timi pa hi a si i amah hi caan saupi pastor kum saupi tuah i Amah hi Dimin ca chimmi si i The Grace Theological Seminary sianginn ah ca chimmi pa a si. Voikhat chu nitlak cawnpiaknak hi kong ah tuah i cu a tuahmi ahcun ka va kai ve i chu nitlak te ka va ngai ve i a kan cawnpiakmi a ṭha ngaingai cauk zong tampi a ṭialmi pa si ka hon zoh ka hon dawi ṭhan tikah kan ca zong a ṭha ve ko lai ti ka ruah caah ka van thimmi si. Pakhatnak ah criticism tiah kawh i soisel criticism timi cu voikhe si kanmah nih phundang ka chim si ahcun soiselnak tiah let ning la khen cem men lai tiah ka ruah. Min mi kip nih hin soiselnak kan neih khawhnak nawl kan ngei. Tahchunhnak ah kan hman ciomi kan nupi le rawl nan chumh tikah khin va le te nih kan in ti pengmi hna cu GTL tuk ti bantuk te GTL tuk ti bantuk chumhuk al tuk ti bantuk te silo na hang a fil tuk ti bantuk na bu a cet deuh ti bantuk khi kan in soisel tawn hna kan chimrel tawn nak khi phunzai cu a si pah kam kha cun phunzai zong cu a si pah nain buainak a chuak rih lo khi a khin na duh le na ngaih khawh na duh le ngaih lo khawh si a hmai a thaizang zong ah na duh le al deuh amah ning tiang tuah khawh ṭhiamṭhiam si a poi tuk lo sihmanhsehlaw mi pakhat nih na thil tuahmi kong ah khan a al tuk a thlum tuk ti bantuk a cet tuk ti bantuk soiselnak a kan ngeih tawnmi khi si Khrihfabu ministry ah rianṭuantu pastor kan si ah rianṭuantu upa kan si ah khua le peng le tlang kan i hruainak ah mi pakhat khat nih ai hiti deuh un si hiti hin a si hiti hin a si nan fel lo tuk nan daithlang tuk ti bantuk i a kan ti tawnmi khi khi soisel cu a si nain a chia thlu tinak si lem lo mah kha e le anmah nih hi hi si loin ti deuh un siseh ti an ruahmi um ko lai e ruah khawhnak nawl an nei ve maw a piatna rih lo khi tiang ah khin buainak a si rih lo a piatna a si lo cun khi zong ah khin fak tuk in thinhun ding si fawn lo khi tian ti ah khin thinhun ding zong si rih lo ingpuan ngang ding zong khi si rih lo khi chiatnak zong a chuahpi mi thil khi si rih lem lo buainak tiang zong a chuahpi mi thil khi a si lem lo e khate kha kan thleidan ding ah kan theihthiam ding ah chim ka duh khi bantuk kan chim tikah na chim tam tuk na holh tam tuk na zai tam tuk na tok ciar tuk te kan i ti theu tawn te le ngai ngai ti ti ahcun a hmaan ve nain kam kha cun a si thlu lem lo vawlei cung pumpi vialte minung sinak ah mah kha kan hman cio mi aho cio po nih kan hman mi si kam khat cun feedback bantuk a si kan tuahmi feedback a kan petu si kan ṭhannak ca zong a bawmtu ṭhiamṭhiam a si ma kha kha mu hman thiam ahcun le ka belte tu ah kap khat lei a titu pawl zong nih kan theih ve ding mi cu kanmah i kan feeling le kan hmuh ning hi a hmaan bik tinak si fawn lo universal truth timi a hmaan dih tinak zong a si lo tahchunhnak ah cite el tuk na ti lio ah khan na ca al nain kei ka cang hna al lo men la citaram mi pa that a zabak si ko caw ka caah khan a titu zong nih kan fian ding mi cu nangmah feeling in cuti deuh in a si na ti lio ah kha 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 thil kha fawinak chim ahcun a zungzal a hmaan tinak zong si lo midang ca zong ah a si lo ve kho men mah kha kha pakhatnak bik ah chim ta ka duh le a biapi deuh i chim ka duhmi cu khi tang pathum khi si pahnihnak cu zei si kan ti si ahcun internal zei si interpersonal conflict ti si pumpak i rem lo ruangah i hmuh thiam lo ruangah pumpak ruangah a chuakmi piatana si cang atu cu soiselnak thawh si ti lo a hong chuakmi piatana a si hihi organization kan zoh tikah chungkhur khar kan zoh tikah Khrihfabu kan zoh tikah zong a tam ngai te mah hi thil hi chungkhur khar ah tahchunhnak ah pastor pa pakhat pa kan rem lo ruang ah maw hruaitu pakhat pa kan rem lo ruang maw khanu khapa nih a chuahpi mi a lung a kan cohlang kho lo doh rumro in kan doh khapa nih thil ṭha tuahmi zong thil ṭha kan hmu piak kho bak lo le kan rem lomi pa pakhat pa kha zei bantuk agenda ruahnak le zei bantuk thil a kalpi hmanh ah kan cohlang kho bak lo kan ei kho ti lo kan dolh kho ti lo kan ding kho ti lo nu le va pehtlaihnak zongah nu le va kan i rem ti lo a si ahcun zei bantuk thil ṭhan tu hmanh ah nupi le nih a ṭha bak ah hmuh piak khawh a si lo va le kha kan nu na lawi cang maw ti cang ka chawn hlah ti na lawi cang maw ti hna ca ṭha ko cu ngai ka tin pa ṭha ka so nai ka chawn hlah kan cel bak lo ro kan tuah piak la ti zong kan cel lo kan duh lo le mi pakhat le pakhat kan i rem ti lo hnu a si ahcun kan i ngiar cang hnu a si ahcun kan i pumpak kan i rem ti lo a si ahcun Khrihfabu zongah an chuahpimi an timi paoh kha thlak piak le duh lo le cohlan lo lawng tein kan i la tawn i kha kha khua zongah a si chungkhur khar zong kan hmang tawn i kha kha a piahtana taktakmi hruainak ah a piahtana taktakmi a si. Cucaah hihi minung nih kan nei cio rem deuh lomi tete cu um phung a si tawn nain kan rianṭuannak ah kan dolh lo ding biapi ngang mah kha te kha. Cucaah na remmi si ruang i a zei paoh um e um e ti piak zong kha a dik lo bantukin pumpak i conflict nan ngeih ruangah zei paoh i i rem lo piak kha a dikmi a si fawn lo, a ṭhami si lo. Cucaah hruaitu vialte nih nan theih dingmi cu meeting tik zongah ah hi pa biachim hi hi pa hi a rem lo caah pumpak rem lo ruangah a bia a ngiar pengmi a si sual maw ti bantuk zong ke thleidan thiam ngai hau. Cu ve bantuk nangmah zong cu chung i khor ah na tlak lo dingmi kha a biapi taktak mi a si ti te kha langhter ta ka duh. Pumpak rem lonak nih a chuahpi tawnmi cu zei a si kan ti si ahcun hruaitu te an lung a dong tawn ti si. Rianṭuan in huam ti lo, cu dih hnu zei si team spirit a hrawh bak. Tahchun ah nubu rianṭuannak ah nubu chairman le secretary hna pumpak an i rem lo sul a si ahcun nubu OC pawl le EC pawl kha rian an ṭuan kho ti lai lo, nan i nuam ti lai lo. EC zong ah kan i ngiar siang a si ahcun a nuam ti lo EC zong kha. Pastor lak zong kan i ngiar sual ahcun a nuam ti lo pastor rianṭuan kha. Khrihfabu rianṭuan hrim zong a nuam ti lo. Hawikom lak le chungkhar lak zong kan i ngiar deuh sual ahcun a nuam ti lo. Cucaah cun personal conflict nih hin mibu spirit, team spirit a thah an ti. Thathawhnak vialte a thah ti si. Hruaitu vialte zong kha ban auh lak in a tuah khawh hna ti si. Cucaah hi thil hi biapi tein interpersonal conflict hi pumpak rem lonak hi kan mibu hruainak ah Khrihfabu hruainak ah ministry hruainak ah kan hrial khawh chung kan hrial i kan umter lo bak a hau ti hi an kan cawnpiak mi si. Pahnihnak ah intra personal conflict ti an ti mah le mah chung i a hong chuak mi a si. Nan si cio dek maw? Aya tutan bia chim zei bia mi ka chim hoi a har lo tuk mi bia ka chim ruang ah dah a si kai chir cu khati bang te hna i thinhun lung bia ka chim mi kha a poi tak si tiah kanmah le kanmah kan i ti caan khi tampi um cio si minung kan si caah mu mah kha kha na duh tuk ruang theng ah si loin na emotion na tha thawh tuk nak ma na thinhun tuk nak ma na ingpuang tuk nak ma nai control khawh lo ruang i expo na va puak sual mi ruang i nangmah lengmang ma hmanh eh lungdok rawk ngang i a poi tak si na timi khi a um theo tawn i mah le mah chung a hong chuak mi conflict tiah an kawh i cucu um theo tawn kha tikah kha bantuk um sual tikah i nautat lo ding si ngaihthiam hal bak ding aze kha ka palh sual kha lio kha ka thinhun tuk lung bia ka chim sual hi kha lio kha ka thathaw tuk lung ka chim sual hi kha lio kha cu tuk lung in ka au sual hi ka puak sual hi ka ngai thiam bak u ti kha lunglawm tein teidor te he kan i hal thiam ah khan a biapi ngai ve a phi ah mu cute chim ka duh cun a pathumnak palinak cu substantive conflict ti an ti i issue ma a kong agenda pakhat ruang i van i ceih hmuh ning ai khat lomi i chuakmi piatna si ti an ti kha mah kha cucaah cun pakhatnak cu pumpak rem lonak pahnihnak cu mah chung le mah chung a hong chuakmi piatna cun a pathumnak cu agenda issue pakhat khat ruangah a hong cangmi piahtana um. Mah cu agenda i a hong cangmi piahtana cu pali nan ṭhen. A pakhatnak cu over facts ti an ti. A hlei a hluat tuk in ti pakhat khat fact i hngat a si. Tahchunhnak ah India kan kal la ti si lo. India kal nga lo. India mission field lung ah ṭuan nga lo tu lio hi India ram zong lu khawh si lo, kal khawh si lo tiah pakhat nih fak pin au. Cu lio ah pakhat nih ka ti a kal khawh nga ko ni zan ah cuka Khrihfabu zong zei maw an kal ko le an kal ti an kal zong ah phung ning si la lo. Phung nih on lo ti a on ko hitin tin an ti le dok an kal ko ti a on lo cu e khai ti ka el kha kal anga anga lo phung nih on on lo timi le cu zat a si timi le ai a si lo cu zat deuh a si ko ai cu cu a si ko timi kha kan el lengmang mah kha bantuk king kanan pawl le fek pawl le cucu a si kha a si lo ti kan el lengmang mi nih hin hello ah kan buaiter cu nangmah le keimah khan kan buaiter fiang thiam ti tuzan ai pumi pe ka ti hnga kei nih 80 ka ti la senior nih 120 kan si ta si lo 180 lawng ka si ko thutnak ka zoh tikah cu hrawng lawng si ani nih ai si lo ka rel ter ko hna te kan el kan el donghnak a buai ha fiang fiang ti Bible ca i Bible ca kan ti tik zongah Bible hi interpretation timi a sullam kan leh ning tampi um e mah kha a sullam kha nangmah nih khattelei na hoih ning ruangah khattelei i na leh ve ning ah na leh ning le kan leh ning kha ai khat bak lomi ruang kan el theo a doctrine si lo mu a doctrine si lo theology si lo in mah kha sullam kan leh tawn ning kan i buai theo le Khrihfabu zong kan i then tawn nak si theo le Khrihfabu tampi ai thennak hi hi over fact ruang ah hin tampi si te a ngai ngai tak te thil ahcun buai awk tlak tiang in hi a fawinak sim ahcun buai a hau lomi thil tampi ah khin fak tuk in kan buai theo tawn ruang a si te over method method timi cu a hman ning cang kong a si te over method tahchunhnak ah mission in ka chim si ahcun kha tutan cu mission ah minung cu zat kan kal lai oh minung sawm sawmruk 30 kan in thlah rih hna lai tu kum ah tam tuk 20 lawng kan kal lai ai 10 lawng kan kal lai a cu e khai tiah kan e la donghnak ahcun Kha vanlawng in maw kan kal lai hei ti bantuk maw dah timbaw in kan kal lai. A cu ti deuh cun kha ti deuh in timi a ṭuan ning cang a method ruang ah hin kan i el lengmang la kan buai. Christmas kan tuah lai, bu le sa le voksa in kan tuah lai. A bu le sa voksa tuah har tuk. KFC lawng si ko seh, a si lo sanpiau lawng, a sa thluak in si ko seh. Kan el le kan buai le donghnak ah Christmas tuah zong ah el bu in kan buai. A tuah ning cang ah kan buai tawn. Biak kan sa lai a sak ning cang ah kan buai. Ti inntung maw khan maw a lian niam he ko kan buai le kha kha bantuk method ruang ah khan tampi kan buai tawn ati. Over goal timi tinhmi ruang ah kan buai ṭhan to. Tahchunhnak ah tutan cu fawinak kan chim si ahcun kha tutan cu cu caah cun kan tuah lai. Tutan crusade kan tuah dingmi tutan kan tuah dingmi mission kan ti dingmi cu upa ca bak ah si lai. A si hlah tutan cu mino caah si awk si. A si hlah tutan cu kan fale caah si awk si. Tiah kan i timhmi goal ruangah khin kan buai. Tahchunhnak ah gym kan sa lai. E a ṭha. Gym kan sak dingmi caho caah kan fale lentecelhnak caah si lai. A si hlah puai le wedding tuahnak caah si lai. A si hlah. A cu bantuk lapsong zong saknak caah si lai. A si hlah. Maw ai cu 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 ca kha caah tiah kan buai le a gym sak kha kan lungting ko nain kha a kawl ruangah khan lapsong saknak la community caah kan hman la ti na la kha rong rang ah kan buai la thideng kan buai an fiang tak o mah kha ruang kan buai cun over value over value timi cu a hlei a luat i uar khunmi duhmi thimmi ruang ah khan si tahchunhnak ah pakhat nih chim la la kan Khrihfabu ahcun thlacam bak hi pakhatnak si a biapi bik thlacam hi ti pakhat pa nih a biapi bik lai ka duh thlacam si a biapi bik lai Pathian bia mate biapi bik Bible tel Bible bia bak si Bible hin bei thlacam zong ah kan cawnpiak cu Pathian bia cawnnak he biapi Pathian bia he a biapi a bia he Bible a biapi ti pakhat nih van ah Bible na ti zong ah thla na cam na ti zong ah discipleship nan tuah lo ahcun zultu nan ser lo ahcun nan thi ṭhiamṭhiam la Europe ram vialte cu ka ram vialte zultu an ser lo Bible can thei tuk thla an cam tuk nain an thi cuahmah le zultu ser he biapi Khrihfabu caah cun zultu ser he biapi bik mi si pakhat nih a si lo eh this leadership pei biapi cu zei bantuk organization man leadership a ṭhat lo a thi ṭhiamṭhiam la cucaah biapi bik cu ti la a biapi ti kan chiahmi kha adang nan van fiang thiam lai tiah ka ruah value kan chiahmi kha mu Cucaah mah kha bantuk value kan chiahmi ai dang lengluangmi ruang khan kan i el le donghnak ah buainak a chuak ee ti. Cu video cucaah cun buainak a chuak. Cucaah cun buainak a chuahtertu ah fiang tein kan fian a herhmi cu over fact a hlei a hluat tuk in kan hon ti sualmi si maw? Asiloah a tuah ning cang ruangah kan buaimi si sual maw? Siloah timhmi kawl ruangah kan buaitermi si sual maw? Siloah value timi kan duhmi cu zawn cu zawn timi kan duhmi paput i fakpi kan kal ruangah si sual maw? Siloah pumpak i kan rem lonak dah a chuakmi piahtana a si maw? Siloah zeidah a si timi kha fiang tein kan kawl i kan theih i kan ralrin ding a biapi tuk an ti. Cucaah Khrihfabu a buainak thil pipa nak nak hmanh in hi bantuk tete nih hin dawh chungkhur kar ah community ah fak tuk in buainak a chuahtertu a si i hihi ṭha tein kan zoh thiam i kan i ralrin ding thiam ding hi a biapi tuk timi te kha chim ka duhmi si. A donghnak ah cu vialte piahtana cu zeiti tein dah na phisin lai timi kha hmaizarh ah kan zoh te lai mu kan caan kha a luan sual lai caah kha vial seh law hmaizarh tu ah cu piahtana cu zeitin dah kan phisin lai timi khi hmaizarh ah kan zoh ṭhan te lai kan dihlak caah Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi thlacam a si. Lianngan sunparnak he a khatmi cungnung bik kan Pa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa zumtu na fale nangmah thangṭhat duhnak thinlung a kan petu hi Bawipa nangmah na si caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Ika hmun ah Bawipa rat khawhnak tha le zaang a kan petu zong Bawipa nangmah na si caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat a si. Bawipa tuzan caan ah Bawipa zumtu na fale minung hi zaka hmun ah kan rat tikah Bawipa nangmah nih ka pa na kan pekmi thlaw na kan chuahmi chung in Bawipa na sinah chawva zong Bawipa kan rak put ṭhan cang. Bawipa hi chawva zong hi Bawipa nangmah sunpar le ngannak caah Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko tiah na sin thla kan cam a si. Bawipa petu vialte hna zong Bawipa chungkhar pumpak Bawipa an ṭuan kawlnak ah Bawipa nangmah nih na thluachuah zong chap chin hna law Bawipa thinlung taksa thlarau ngandamnak zong Bawipa nangmah nih chap ko hna tiah an cah thla ka cam a si. Tuzan caan ah Bawipa ka Pathian kan tuahsermi vialte hi Bawipa nangmah sunpar le ngannak caah si ko seh. Lawmhnak he Jesuh Khrih min in sin lawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Ruahchannak ngei lo sual thilrit phormi kan thilrit chun ding ah Jesuh nih a kan kawl. Ka dawtmi ka si rak kir cang a ti. Dinnak kan pek lai tiah Jesuh nih a kan ti. Oh, a sunglawi e, a sunglawi hringhran Jesuh i dawtnak. Ka pum hi meikhan tiang pe hmanhning law cu zong nih a rul kho lo. Misual kei ka ai a vailam cungin Bawi Jesuh thisen a luang. Kan tlaunak hmun in Jesuh pan cang u sih. Hi lei thil ah hawi dawtnak ngam in um ti hlah. Tu lem he ṭhannak caan nih a kan nei chih. Sual ngaihchih in Bawipa Jesuh cu pan ve cang. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran Jesuh i dawtnak. Ka pum hi meikhang tiang pe hmanhning law cu zong nih a rul kho lo. Misual kei ka ai a vailam cungin Bawi Jesuh thisen a luang. Meithil aa lawmhnak mi tampi nih an kawl. Siseh lei thil aa lawmhnak tling an um lo. Jesuh Khrih dawtnak fiangte ka hngal hnu cu vawlei chawlawnak kan nunnak a buai ti lo. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran Jesuh i dawtnak. Ka pum hi meikhang tiang pe hmanhning law cu zong hi a rul kho lo. Misual kei ka ai a vailam cungin Bawi Jesuh thisen a luang. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran Jesuh i dawtnak. Ka pum hi meikhang tiang pe hmanhning law cu zong hi a rul kho lo. Misual kei ka ai a vailam cungin Bawi Jesuh thisen a luang. Bawipa nih kan zapi cungah thluachuah pek hna seh. Cathiang rel ṭi dingah dir khomi paoh dir hna seh. Tuzan kan rel dingmi cu Salm number fung sawma le fung kua, caang 11 in caang 17 tiang a si lai. A dih tikah Bawipa thlacamnak kan peh te lai. Kan hmuh dih cun rel ṭi hna sih. Annih cu that hna hlah, ka mi hna nih an philh sual ai hnga. Na ṭhawnnak in ṭhek hna law hrawk hna. Maw Bawipa, kannih kan phaw. An kaa chungah sualnak a um. An bia cu biasual lawngte an si. An i porhlawtnak ah cun anmah lila i foih hna seh. Annih cu chiatsernak bia a chimmi le lihchimmi an si caah na thinhun in hrawk dih hna, hrawk dih cikcek hna. Cu tikah Israel uktu cu Pathian a si i vawlei cung vialte zong a uk chih dih ti kha an hngalh lai. Ka ral cu zanlei fate an rak kir i uico bantukin an au i khua chungah an i chawk. Rawl kawl ah an vak i a za an hmuh lo tikah an zai. Sihmanhsehlaw kei tu cu na ṭhawnnak kha hla in ka thangṭhat lai. Zingfa tein a fekmi na dawtnak kong kha hla in ka sa lai. Nangmah cu ka caah himnak na si. Harnak caan ah dornak lungpi na si. Maw a ka vengtu, nangmah cu kan thangṭhat lai. Pathian cu ka ralhruang na si. A ka dawtu Pathian cu ka himnak na si. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Thlacamnak in kan caan kan van peh hna lai i tuzaan ah thla kan van cam dingmi cu a pakhatnak bik ah hin kan Khrihfabu chungah Pi Azadim chungkhar Mary nu a ṭa kha Australia ah nunnak a liam i amah lila zong cu Australia cun a va kal i a rak kir cang i thaizing kha a topinak si lai i cuacun Pi Zadim chungkhar caah khan hika hna hmasa bik thlacamnak kan nei hna lai. Cun a pahnihnak ah hin atu hi kum dongh lei kan van phan cang i ministry cio kha kum thong le kum 20 le kum ruk chung zeitindah kar kan hlan lai timi pawl kha one year planning tete kha atu hi kan i tuah cio kan i tuah cuahmah lio hna si tikah i kum thong le kum 20 le kum ruk chung kar kan hlannak vialte Pathian nih lam a kan hruai i idea ṭha ka ti lai cu ti ruahnak ṭha Pathian duh ning in kar a hlangmi ministry le cun khua a khang khomi kan si khawh nakhnga te mah khakha pakhatnak pahnihnak ah kan cam lai. Cucun Bible ca cu kan rel menh lai lo na tein tuzan caan ah hin Kolos a ngan pali a hme 12nak te kha chirchan in hmunkhat te ah thla van cam ṭin a si ti kha ka duh i a ril cu kan van rel menh lai lo le mah khakha thla nan cam pah khan kau law rel te ko u le kha pathum te kha hmunkhat te ah mu kan zapi ten thla kan cam ṭin hna lai mu kan zapi ten thla cam hna usih. Hallelujah dawtnak zaangfahnak a khatmi ka pa a hmasa bik ah na sinah lawmnak bia kan chim. Sunpar lingennak vialte zungzal in zungzal tiang ka pa nangmah ta si ko seh. Tuzan lei caan zong ka pa hi ka mun ah nangmah thangṭhat kho dingin ka pa caan ṭha caan sunglawi ka pa na kan pekmi kan hmuh tik zong ah na sinah ka pa lawmnak bia kan chim i na min kan thangṭhat. Ka pa na bia chungah kan hmuhmi cu a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk si tiah ka pa na bia chungah kan hmuh bantukin tuzan lei caan hi ka hmun ah ka pa nangmah biak dingah a rami vialte hna hi kan thinlung kan nunnak kan ruahnak dihlak in ka pa nangmah biak dingah a rami kan si i ahohmanh nih ka pa sawm chom le ka pa forh chom in si loin ka pa kanmah lungtho tein O ka pa nangmah upatnak te hi ka hmun ah ka pa nangmah biak dingin a rami pumpak pakhat cio ka pa kan sinak lai zong tuzan lei caan zongah na sinah ka pa thla kan cam. La kan saknak zongah kan thinlung dihlak in ka pa a sami kan si i ka pa nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin kan sian tawk te ka pa kan pekmi thawhlawm zong hi ka pa pek a hau timi lungput in si loin ka pa pek duhnak thinlung taktak in ka pa a pemi kan si i kan theih dingmi na bia zong hi ka pa kan thinlung kutka kan on i cuticun kan thinlung a nemnak bik hmunhma ah hi na bia zong hi ka pa a nga in ka pa a thei in ka pa na bia cu thlaici ṭha bantukin a cohlangmi kan si khawh nakhnga zong tu zan lei caan zong ah na sinah thla kan cam. Hika hmun ah hin ka pa Pi Zadim a ṭa nih ka pa Australia lei ah ka pa hi vawlei nunnak in ka pa a liam tak hna i tantakmi chungkhar vialte hna ca zongah na sinah ka pa thla kan cam. Ka pa thihnak cu ka pa a fak tukmi a si. Minung nih ka pa kan celh lo bikmi a si i hrial zong ka pa kan timh lengmang ko na tein ka pa kan hrial khawh lomi a si. Kan damnak ca dingah hin aw ka pa phaisa tampi dih in ka pa kan i thlopbul len na tein Ka pa sualnak nih ka pa thihnak cu ka pa a chuahpimi a si caah ka pa sualnak cu ahohmanh nih ka pa hrial khawhmi a si lo. Cucu ka pa kan thei ko na tein ka pa kanmah innchungkhar hi vawlei nunnak liamnak nih ka pa a kan phak tikah hin ka pa kan thinlung a kekkuai ka pa kan ngaih a chia. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah nih hi bantukin ngaihchiatnak kan ton lio caan zongah hnemtu ka pa minung tampi ka pa na kan pekmi kan hmuh tik zongah na sinah kan i lawm i hika hmun ah ka pa hi tantakmi chungkhar vialte hna zong ka pa Khrih ah kan unau hmang zong in siseh ka pa na bia hmang zong in siseh nangmah nih ka pa kan rak hnem ṭhan hna law cuticun ka pa a tuar zia zong ka pa an thiam i hi an tonmi thil ruangah ka pa thlarau lei kar hlannak ah hnu lei ka pa an pil sual nak hnga lo zong an ca zong ah na sinah ka pa thla ka cam. Maw ka pa kum thong ni le kum 25 chung CABC Khrihfabu ka pa kar kan hlannak vialte tu tiang nangmah nih ka pa lam na kan hruai. Ka pa kum 2026 chung ka pa zeitindah kar kan hlan lai timi zong atu lio caan zong ahin ka pa mah le ministry hoi in one year planning zong ka pa suai cuahmah a si tikah hin hi ka pa kan tuah dingmi one year planning hmang zong in ka pa nangmah nih kan umpi lo nangmah nih kan telpi rih law nangmah nih ka pa hna na kan tlakpi mi ka pa plan zong ka pa ṭha tein ka pa a tuah khomi kan si khawh nakhnga ka pa khuakhang lertu pakhat cio nangmah nih hi khuakhan ka pa larelnak kan neih lio caan zong ah nangmah nih thiang thlarau in ka pa fim kan chim ko tiah tuzan caan zong ah na sinah ka pa thla kan cam. Hika hmun ah hin ka pa Kolos pali 12 chungah kan hmuhmi cu o ka pa hi Epaphras nih ka pa Kolos khua i ummi Khrihfabu hna caah ka pa a thlacamnak cu hi thlarau le kar hlannak ah ka pa a puitlingmi an si i ka pa na duhnak kha tling tein ka pa an tuah khawhnak ca dingah ka pa chun he zan he ka pa thla a cam bantukin hi ka pa hi CEBC Khrihfabu chung i ummi zumtu nulepa ulanau vialte hna hi aw ka pa thlarau le kar hlannak ah mah siaramnak tiang lawng si loin zeitindah thlarau le kar kan hlannak ah kan puitling lai i cuticun Khrih temtuarnak ah kan kan i hrawmh tikah khan zeitindah kan i lawmh lai timi lungput in ka pa kar a hlang in ka pa a ṭhangmi ka pa Khrihfabu kan si khawh nakhnga zong tuzan caan zongah ka pa na sinah zaangfah kan in nawl i nikum nakin ka pa tukum ah hin thlarau lei ah ka pa kan ṭhawn deuh i tukum nakin hmaikum lei ah khin ka pa thlarau lei ah kar kan hlan nak zongah ka pa kan ṭhawn deuh i kan ṭhan deuh i kan puitlin deuh i tucung kum khat hnu kum khat in ka pa a ṭhangcho chin lengmang mi ka pa pumpak pakhat cio zumtu kan si khawh nakhnga le cuticun ka pa kan nunnak cio zongah hin mission lungput taktak zong ka pa a nei kho in mah pumpak in ka pa mission a kal khomi ka pa kan si lo hmanh ah ka pa thlacamnak kan chawva in ka pa mission ṭuantunak thinlung pumpak pakhat cu a neimi kan si khawh nakhnga hi puitling nun lei ah hin nangmah nih ka pa lam kan hruai chin lengmang ko tiah na sinah zaangfah nawl bu in hi bia vialte cu thinak theitu khamtu Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Siahcun tu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Sunpar palengannak vialte amah nih co zungzal ko seh ti kha kha pakhatnak bik ah van chim ta ka van duh. Cun a pahnihnak ah atu bantukin kei zong nam hmai ah Pathian bia chim kho ding in caan ṭha ka hoihtu ka hin ka pastor te hna an zapi te cungah siseh rianṭuanṭi hawi vialte staff hna le ṭuanvo ngeitu vialte an cungah kai lawm ti kha ka han lunglawmhnak van chim ka duh i kan Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt i a rianṭuantu pastor associate director tete Pathian bia chim khomi tampi thlaw kan chuah i a kan van zong a ṭha mi hi kanmah Khrihfabu zong nih thla biatak tein kan cam tik zong hi kan pastor te hna zong hi ngandam te le ṭhawng tein a kan nunpi nak hnga ding zong kha thla cam piak lengmang hna si timi te kha van chim ta ka duh i cu zong keimah zong atu bantuk tein caan ṭha ka van hmuhmi hrimhrim zong hi a sunglawi khun ti kha van chim ta ka van duh i keimah zong capo biatak in tu he patung dirhmun a biakhan thawngṭha ka chim si lawm zong ka van lawm khun ti kha van chim ta zong ka van duh i tuzan ah kan chim dingmi ah khan lut colh ko si law tuzan kan chim dingmi hi phungthluk bia ngan pali a hme 23 in 27nak tiang kha kan van chim dingmi a si te lai i ka hin mino sinah cun tlawmpal cu kan chim cangmi bia a si. Tuzan tu ah hin ka hin nu le pa tam deuh kan si caah khan kanmah le fian hnga dingmi contact soi deuh tu khan tam deuh tu kha van chim ka van i zuam ṭhan lai timi te kha van chim ta ka duh i ka hin cathiang kan i kan sisi ahcun kan zapi tein phungthluk bia ngan panga sorry, phungthluk bia ngan palinak a hme 23 in khan 20 le sorry, 25 tiang ka rel ko si la kan zapi tein rel ding in kan sawm hna lai i ka hin phungthluk bia ngan pali a hme 23 in 25 tiang kha kan zapi tein ṭhu ko silo kan siram ning cio te khan rel ti ding in kan sawm hna. Kan hmuh kan zapi tein rel ti hna u sih. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Hrokhrawl bia cu na kaa chungin chuahter hna hlah law depdetnak bia cu a hlaw diam ko hna. Na mit nih ding tein hmailei kha zoh ko hna seh. Na hmai i a ummi thil cu fek tein i zohchih ko. Cathiang mah tiang kha si ko seh mu. Kulanga tiang kha Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuzan ah a hleice in ka hin tlangtar bantukin an sinah chim ka van duhmi hi guard your heart silo sile la holh cun na thinlung kilveng ti kha ka hin van chim ta ka duh i cu na thinlung kilveng kan ti tikah cun hi kan pum chung i kan organ te hna, kan thin kan cuap te hna, hi taksa i kan thinlung kha chim duhmi si loin Bible ca nih thinlung a timi heart a ti tik poah ah khin a chim duhnak zong contact khi zoh in hmun tampi a chim duhnak ai dannak zong tete khi a um. Asinain belte hika phungthluk bia kan zoh tikah hi phungthluk bia nih thinlung kilveng a ti tikah hin hi kan nunnak dihlak a simi kan khuaruahnak a chiaṭha kan chiaṭha thleidannak tiang khi a hei chim duhmi a si timi te kha a pakhatnak bik ah a van chim ta ka van duh i pakhatnak bik ah cun hin van chim ka duhmi cu ka zun hin Elias timi pa hi a um i amah hi a pangpar dum a tuahmi a si. Pangpar dum ṭha te tuah nitin te kha pangpar kha ti tuah tawn hna i he chate a pangpar an i dawh khawh nakhnga, an ṭhan khawh nakhnga he chate a pangpar kha nifatin te kha a thlop bul tawn. Asina belte in khat ca inn papa nih khan Elias kha a timi cu hi na pangpar hi na dum hi ṭha tein a kulhnak ser cu lo ahcun saram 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 dang hna nih an in hrawhpiak sual lai, an in ṭampiak sual lai tiah a ti. Nabalte zanlei sang ah ka tuah te lai, nihin cu a lin tuk rih tiah a ti i chun ah khan ai ding ko e. Sinabalte zanlei a van chuah tikah kha chun a rak ding kar ah khan saram pawl nih a pangpar dum kha a dum i theitlai pawl vialte kha an rak hrawhpiak dih, an rak eipiak dih. E cu ton bia te zeidah chim ka duh ti si si ahcun ka hi kan thinlung hi zeilo nih phungthlu bia nih a chimmi mirang holh cun above all else tiah a ti, zeidang vialte nakin tiah a ti, hi na thinlung hi kilveng tiah a ti. Cucaah Elias nih cu a pangpar dum te a kilven lo ruangah cu thi deng i ai zohkhenhmi thil vialte chikkhat te an rawh dih bantukin hi kan thinlung hi a kilven zia, a zohkhenh zia kan thiam lo sual ahcun kan nunnak dihlak a kan hrawk khotu si timi kha tuzan ah chim ka duhmi a si. E ka van chim bang khan Mirang holh chim cu above all else guard your heart, na thinlung kha kilveng tiah phungthluk in a kan ti tikah hin kilven timi a sullam cu kanmah nih kan tuah hnga dingmi ṭuanvo ai tel tinak a si. Khamhnak kong ah cun kanmah nih kan tuah kan tuah kan tuah a haumi le kan tuah dingmi thil zeihmanh um lo asina belte in cu khamh ciami hna nih thlarau lei kar kan hlannak ah nun kan thih hlan lo chung kan nunnak chung ah cun nifatin te kan ṭhan khawh nakhnga kanmah nih kan tuah dingmi thil tampi a um peng. Cu lakah cu kan thinlung kilven zong hi ai telmi a si ve. Kha caah na thinlung kilveng ti bak ah phungthluk bia nih a kan cah. Kanmah nih ṭuanvo tuah dingmi, i zuam dingmi, nifatin te ruah ciammam tein kan tuah dingmi a si ti kha a pakhatnak ah van chim ta ka van duh fawn. Cun ka zawn ah kilven timi a biafang kan zoh tikah a biafang guard timi hman tikah hin mirang holh cun present tense a si. Voikhat te lawng tuah i ngolmi pawl kha a si lo. Cu si le caan caan khat ah ka tuah te lai, ka tuah lai timi thil khi si loin nifatin te tuah zungzal a haumi kan thih hlan lo chung ai ai nolh lengmang dingmi kan tuah lengmang dingmi thil a si ti kha ka hin phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a sullam cu cu kan thinlung kilvennak cu phungthluk bia nih hin a biapi cem ah a chiah ti kha ka zon hin a van chim ta ka duh. Phungthluk bia chungah hin kan rel tikah a tlangpi in fim cawnpiaknak a fawinak cun pa nih a fapa bantukin cawnpiaknak nun chimhnak fialnak hi a tlangpi in pahra a um. Cucaah pakhatnak cu a ngan pakhat a hme pariat in hleikuanak zawn ah khin a pakhatnak bik a cawnpiaknak um i cu ahcun hakkauhnak in hmuhmi Cikhat miaknak kha hrial hna tiah a a kan cawnpiak phungthluk bia nih. Zeicahtiah cu hakkauhnak in cikhat minthatnak maw, miaknak maw, hlawknak maw, chawva maw na hmuhmi kha a hnu ahcun nangmah nun lila hrawktu a si kho ti kha a ngan pakhat a hme pariat in hleikuanak zawn ah a pakhatnak cawnpiaknak a kan ngeihmi a si. A pahnihnak ah a ngan pahnihnak a hme pakhat in 22 kan rel si ahcun fimnak kha i lak hna law tiah a kan cawnpiak. Sile phunnak ka chim si ahcun ka fapa kan cawnpiaknak hi nai lak ahcun na nung lai caan saupi Pathian na nung lai ram chungah saupi na nung lai ti bantuk cu cawnpiaknak cu i lak hna fimnak kha i lak hna ti kha kha pahnihnak a kan cawnpiak. A pathumnak ahcun a ngan pathum a hme pakhat in 12nak zawn ah zeidah a kan cawnpiak ti si si ahcun phungthluk bia nih Bawipa kha ṭih tiah a ti. Thil dang vialte nak na biakmi na Pathian kha ṭih ko. Zeidang vialte nak na biakmi na Pathian kha ṭihzah ko ti kha a kan cawnpiak. Zeicahtiah cu Pathian a ṭihzahmi hna cu Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha an hmu tiah a ti. A palinak ah a ngan pathum a hme 21 in 35 nak zawn ah cu fimnak a hmumi phundang ka chim si ahcun cu Pathian bia ai bochanmi hna Pathian sin a rami fimnak a tingcomi hna cu nifatin te an nunnak ah hin phuhrunnak ngei loin ralṭha tein an nung tiah a kan cawnpiak. Zei ruang dah ralṭha te cu nifatin te an nun ngam ti si ahcun an zeizong vialte an khuaruahnak an khuacuanh an hmuhning vialte kha Pathian bia hram a bunhmi a si caah an nunnak ah phuhrunnak an ngei ti lo ti kha a kan cawnpiak. A panganak ah a hme pali in a hme a ngan pali a hme pakhat in pakua tiang ah zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun fimnak cu rothil bantukin i chiah hna u tiah a kan ti. A verse pathumnak ah a chimmi cu kei zong ti ka pa nih hi fimnak bia hi a rak ka chimhmi a si tiah a chim. Cucaah cun cu fimnak kan timi cu rothil bantukin nu le hna nih pa le hna nih kan fale sinah kan pek dingmi hna kan chiah dingmi hna a si ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Cu phungthluk bia nih fimnak a ti tik poah ah hin vawlei in cawnnak, thiamnak, hngalhnak a chim duhmi si bal lo i Pathian sin a rami amah Pathian ṭih hrimhrim kha fimnak hramthawknak a si ka phungthluk bia nih a kan cawnpiak i cu Pathian ṭihzah nuncan ziaza kha nan tefa hna chan tiang zong in nan rak roh ta hna lai ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Cun a paruknak ah a ngan pali a hme pahra in hleikuanak ah lam pahnih kong a kan cawnpiak. Cu lam pahnih a sullam cu a fim in a zulhmi lam maw na zulh lai? Silo sile Pathian a ṭihzah lomi hna, Pathian zei ah a rel lomi hna nuncan ziaza kha dah na zulh lai ti kha phungthluk bia nih ah hin a kan cawnpiak. A pasarihnak le tuzan ah chim kan duhmi cu a ngan palinak a hme pakul le pathum in 27 karlak te kha a si. A fimmi lungthin kha a chiah hna tiah a kan ti. Cu a fimmi lungthin kan i chiah khawhnak hnga ding caah cun a tang ah van chim hna i tuzan in kan man relmi hi kan thinlung kha cu Pathian bia in kan kilven zia herh kha kan kilven a herh zia kha a kan cawnpiak. Pariatnak pahranak tiang kha chim duh hlah ding la sau sual lai caah. Kha caah zei ruangah dah phungthluk bia nih cu tluk biapi tein cun nan thinlung hi kilveng u tiah a kan cah hnga ti hi pakhatnak ah van ruat ṭi ding in kan sawm hna. Scientist pawl le research a tuahmi pawl nih study an tuah tikah minung nih hin a tlangpi in mu nikhat ah hin biakhiahnak kan timi decision hi thong 30 in thong 30 le thong nga karlak kan tuah ti si. A tam bak tinak si nikhat chung i khua ki biakhiahnak kan ngeihmi hi mu na thawka tiang zani tiang kha na ruat law a cheu cu nai theih lo pi in khin biakhiahnak kan tuahmi zong um men lai. Tahchunhnak ah zei pawl tahchunhnak ah i ruat huaha lem loin kan tuah tawnmi hna cu tahchunhnak ah zingka na tho le ka ha kai ṭeh lai ti hna cu na ruat lem lo cu si lo na tuah pengmi si caah khan na tho le nangmah tein na tuah ko. Na bal tiin a fiang oh, sorry cu thong 30 in thong 30 le thong nga karlak ahcun zakhat ah 95 hi i ruat lo huaha in kan biakhiahnak kan tuahmi si ti si. A biapi tuk lem loin nifatin te kan tuah pengmi thil si ruangah maw kan chim pengmi si ruangah maw kan hmuh pengmi si ruangah i tuak tuk lem loin ruat huaha loin zakhat ah 95 hi biakhiahnak kan tuah ti si. Cu chungah hi pang, thil panga te lawnglawng hi 5% te lawnglawng hi a ruat ciammam bu tein nikhat ah biakhiahnak kan tuahmi a si ti hi an chim. Cu cu biakhiahnak kan tuahmi a biapimi pawl hna zei pawl dah an si ti si si ahcun tahchunhnak ah zeitindah ka nuncan ziaza ka hman lai? Tuni zei thil dah ka cawk lai, zei thil dah ka ei lai? Mi nih cu bantuk ka cung an chim tikah zeitindah ka leh hna lai? Ti bantuk pawl. Tuni ah zei bantuk in dah mi he kai pehtlaih lai timi a biapimi pawl hi cu tam tuk kan ruat lem lo tiah phungthluk bia nih phungzalo nih mifim pawl hi research tuahmi pawl hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a fiang komi cu nikhat chungah hi biakhiahnak kan tuahmi ah hin thil biapi mi um mi a biapi lomi um ve. Asina belte cu na tuahmi vialte a hrampi taktak cu cu na thinlung chung a chuakmi lawng te an si. Na ruah pek, ruah lo pek ah na thinlung in a rami lawng te an si ti kha a pakhatnak van chim ta ka duh. Aho paoh nih kan phone hi password kan chiah dih. A ruang cu midang nih zalong tuk in an tongh nakhnga lo caah a cheu ka fa ngeimi nih cun kan, kan fale nih an tongh i group ah ama thil dang thil dang a si lo ning in ca an post sual lai an kuat sual lai ti ama silo si le nungak tlangval dirhmun ka chim si si ahcun midang nih keimah ka private life an theih sual lai tiah kan phone hi password kan chia. Kan inn le kan lo zong mifir nih an bauh sual lai kan thil tlau sual lai tiah ṭha tein a hrenh kan ngei. Asina belte phungthluk bia nih kan cawnpiakmi cu cu vialte nak cun ti hi na thinlung a biapi cemmi si. Cucaah cun hi na thinlung tu hi kilveng ko. Zeicahtiah na nunnak hrampi hi na sinak dihlak hi hi na thinlung in ai hngatmi a si ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Cucaah cun nan thinlung kilveng u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Khata hramthok i tuanbia ka chim bantukin cu kan thinlung cu Elias nih a dum i a tuah bantuk te kha si. Hi kan thinlung cu na pekmi pohpoh kha a ṭhantertu a si. Huatnak bia na rawn si si ahcun huatnak bia na ka an chuak ko lai. Hika chungin na thinlung chung na rawnmi pohpoh kha na nunnak ah, na nuncan ziaza ah, na hmurka na leidang ah an lang thluahmah ko lai. Kha caah caan tampi ahcun ah bia kan chim tikah biadawh lo deuh kan chim tik zongah ah ani tham cu rawthaw halon dawh bia chim ko cu te khi kan chim tawn a si lem lo mi khi khi kan thinlung chung rak ummi te kan nek a chiahmi te kha a chuakmi si ko mu kha caah phungthluk na thinlung hi kilveng ko tiah a ti. Na thinlung kha thinghannak in a khah si si ahcun midang cung bia na chim tikah fahnak midang ca harnak a chuahpi ko lai. Na thinlung kha dawtnak in a khah si si ahcun na nunnak na tuahsernak ah khan midang caah zaangfahnak nun a ngeimi na si ko lai. Cun na nunnak ah na thinlung kha lunghrinhnak in a khatmi na si si ahcun Pathian he nei pehtlaihnak ah midang he nei pehtlaihnak ah ṭihnak in na khat peng ko lai. Cucaah cun phungthluk bia nih ka nolh lengmang si cun na thinlung hi kilveng ti kha a kan cawnpiak ṭhan lengmang, a kan cawnpiak ṭhan lengmang. Cuti si ahcun cu thinlung cu a biapit tuk caah ka hin phungthluk bia a ngan 27 a hme hlei kuanak zawn ah kan rel si si ahcun mirang cang kan van rel si si ahcun as water reflects the face so one's life reflects the heart tiah a ti. Tiva kan kal tikah si lo si le ti kan zoh tikah kan hmuhmi cu kanmah a si. Ti ti kan zoh tikah ti nih a van langhter ṭhanmi cu kanmah muisam kha a si cu mu. Cu ve bantukin tiah a ti. Hi kan thinlung nih hin zei bantuk minung na si kha a langhter tiah a ti. Cucu phungthluk bia ngan 27 nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun phungthluk bia na thinlung hi an nenno tukmi na nunnak hrampi si caah hin kilveng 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 ti kha a kan nolh ṭhan peng. Cucaah Matha ngan 12 a hme 34 zong ah zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun minung nih cun ti a thinlung chung ummi bia kha a chim ko tiah a ti. A thinlung chungmi kha bia kha a chim ko tiah a ti. Kha caah na kaan zei bantuk bia dah chuak seh ti na duh? Midang ca ṭhathnemnak, midang ca sersiamnak nun chuak seh ti na duh si si ahcun cu na thinlung chungah zei bantuk bia hna dah na rawn timi kha a biapimi cu a si. Cucaah cu kan thinlung cu cuti si ahcun cu tluk in a biapimi kan nunnak hrampi, kan nunnak, kan zeizong vialte a tawh a tlai dihtu a si ti kan hngalh si si ahcun zeitindah cu kan thinlung cu kan kilven ne lai ti kha ka hin thil pahnih te chim ka duhmi si. Cu kan ken khawhnak hnga ding caah cun a biapimi cu a pakhatnak bik ah Job a ngan 31 a hme pakhat kan rel si si ahcun Job nih a timi cu I made a covenant with my eyes not to look lustfully at a young woman tiah a ti. Job nih a timi cu ka mit he hin biakamnak ka tuah e tiah a ti. Cu kan thinlung kan kilvennak a biapi tukmi cu hi kan mit hi hi kan mit in hin zeidah kan zoh zeidah kan hmuh ti kha a pakhatnak bik ah kan check a hau. Cucaah Job nih timi cu hi ka mit he hin ti biakamnak ka tuah ṭi e tiah a ti. Minu pakhat cungah sualnak mit in ka zohnak hnga lo caah hin ka mit he biakamnak ka tuah tiah a ti Job nih. Mit he biakamnak tuk a ngaimi cu kan i lakah cun kan um lai cu ka zum tuk lo. Asinain belte in na hmuhmi kongah thla a cammi cu kan um lai tiah zumhnak ka nei. Cun kan cam ding zong a si fawn. Nifate ruathaw halo in kan zohmi thil, kan hmuhmi thil, kan zoh duhmi thil te hna khi zeidah an si? Atu cu IT chan kan um tikah nu nu le pa kan si zongah fale kan si zongah rian kan ṭuan kan i manh lo caan dah ti lo hi cu ho paoh ṭhut i phone deh silo sile TV zoh game i celh technology ai ṭhenmi kan um tuk lem lo kan um tuk lem lo cu nih cun kan i theih lo kar tein cu kan hmuh lengmang mi thil cu kan nunnak influence a rak kan tuah lengmang a rak kan tuah lengmang Tasuna USA zei bantuk pawl dah a cang kho ti cun mino kong tlawmpal te ka van chim si si ahcun mino pawl hna internet hmai an ṭhut tuk tikah game an i celh tuk tikah an thahri te hna a rawk dih. Cu tluk in cun US mino khi zei ka ti lai IT an zohmi an fuami thil nih an nunnak ah zei ka ti lai khi mentally mu physically in thlarau lei cu vum rih ko seh an thinlung ah an taksa nunnak ah tam tuk a hrawh cang hna. Nu le pa zong cucu tampi kan ralrin ve a hau. Amah bantukin thil ṭhalo va zohnak ah khin tampi cu kan hngal men lai lo asina belte in a poi rua lo te na ruahmi tete zan na ṭin in ngol hngal lo in nazi pahnih pathum chung te hna thawngpang na ngeihmi hiti bantuk te hna mu TV na zohmi te hna thil dang thil dang lai thil an zuarnak live na zohmi te hna mu biapi cu biapi ve kho men ko caan ahcun maw thil cawk hna kan duh ahcun asina belte kha rumro na kha zoh duh peng riantuan ka ṭin lai le zeidang cu lo rian ka ṭin lai rawl ka ei lai le tuzan zei bantuk thil dah an zuar hnga ti bantuk lawng hna a hngah bak ne hngah ngan ne hngah ngan si si ah cun mah kha cu a luan tuk cang tinak si ka chim duhmi cu na mit nih a zoh pengmi kha na mit rawl na pekmi a si cu na mit cu cate thiam tu pa nih timi cu hi kan mit hi ti kan thinlung a kutka a si tiah a ti. Cucaah cun cu na mit in na ruahmi thil paohpaoh kha na thinlung chungah direct in a kal colh. Cutikah na thinlung chungah khan biakhiahnak a ra lengmang. Biakhiahnak a ra lengmang. Mu na thinlung tu nih khan filter a tuah ṭhan. A chia a ṭha thleidan khawhnak kha. Cucaah kan zohmi thilri hna ah hin cun sualnak zong um lo kho men. Asina belte cu kan zohmi thil chungin cun sualnak a chuahpi kotu thil lawng te an si ti kha kan theih a hau. Kha caah cu na thinlung cawmnak ah na mit kha a si si ahcun cu na mit nih zei bantuk dah cu na thinlung sersiamnak caah a zoh a hmuh ti kha ṭha tein na ruah thiam a hau. Tuak satsat bu tuak satsat bu tein na tuah dingmi zong a si fawn. Cucaah Pathian bia hrimhrim hi theih lawng si loin kan mit hrimhrim nih kan zoh i kan rel i kan hmuh a biapi tuk. Caan tampi ahcun Pathian bia an chimmi cu kan ngai ngai ko. Laimi hi tahchunhnak ah YouTube in maw a dangdang in Pathian bia ngaih hi cu kan huam ngai tiah ka ruat. Keimah nih kan nu le kan pa tlawmpal ka hei ka hei theihmi hna chungin maw amah pumpak in Pathian bia an rel le an study khi cu phundang va si ko seh. Mi chimmi tiang khan cu kan ngai huam ngai tiah ka ruat. A ṭha ve ko. Asina belte in kan mit hrimhrim zong nih hin Pathian bia hi a hmuh i a zoh i a hngalh bak a hau. Cucu Matthai a ngan paruk a hme 22 chung kan zoh tikah cu kan mit cu kan pum caah mei inn bantuk a si tiah kan cawnpiak. Cucaah cu nifatin te kan nunnak ah hi kan thinlung mui lak i a cawlcangmi nih lam ding lam ṭha a hmuh khawh nakhnga ding caah cun hi kan mit nih zei bantuk thil dah a zoh, zei bantuk thil dah a hmuh, zei bantuk thil dah hi kan mit in kan rawn timi kha kan ralrin bak a hau. A cheukhat minung tampi cu biakinn i kan rat tiang zong ah hin kan mit hi kan kilveng lo. Biakinn ah kan ra i tlawmpal te ka bia van pial sual zong si le ka ruat thiam law. Biakinn ah kan ra i Pathian thangṭhat ah cun kan ra na bal kan Pathian thangṭhat ah kan ra tiah kan i ruat mi tampi cu asina bal ding kan phak le cangka te i kan zoh tawnmi le kan ngiat tawnmi cu mu zei bantuk thil dah an i hruk. Na pawngkam minung pawl kha zei bantuk in dah an um, zeitindah an ṭhut dir ti kha he tiah kan ngiat kan thlai. Mu kan mit in thawngtha chimtu hna maw, pulpit cung in caan hna maw, he tiah kan mit nih a hei muhmi kha cuai kan thlai lengmang hna. Ngai te kan ti si kha kha biaknak he zong ai kalh bakmi a si. Biakinn kan rat tikah a pakhatnak bik cu Pathian thangṭhatnak pek ah kan rat ko caah khan kan pawngkam minung dang zoh ah kan ra bak lo ti kha ka zong tampal le a van i sai tuk lomi ah ka van pial ta i. Cucaah cun hi biakinn tiang hmanh ah hin kan mit kha kan kilven lo si si ahcun kan thinlung chungah mu kha bantuk midang cung i zei ka ti lai khi chiatnak, huatnak, remlonak cun khi hngarnak te hna khi a chuahpi khawh. Cucaah cun cu kan mit cu a biapi tuk ti kha van chim ta ka duh. Cucaah ka hin na zohmi thil nih na duhnak a thlen. Na zohmi thil na duhnak a thlen. Cun na duhmi thil nih khan na nuncan ziaza an thlen. Cun na nuncan ziaza nih cun aho na si kha a hmuhsak donghnak ah cun. Kha ca ai thawknak cu cu na zohnak na mit na ai thawk ti kha kan theih peng a hau. Genesis a ngan pakhat pathum tiang kan zoh tikah Eve kha sualnak chung a tlukpi hmasa bik tu cu zei si? Hmuhnak a si. Thingthei kha a hmuh hmasa cu mu a hmuh hmasa ruangah dakaw cu a hmuhnak nih cun sualnak chungah a tlukpi ko cu. Cu thingthei cu a hmuh i ti zeiti kha mithlang ngai a si kha a hngalh tiah a ti. Kha a hmuh lo si si ahcun mithlang ngai a sinak kha a hngal kho lo cu. A mit in a hmuh caah khan mithlang ngai a si i cun a pahnihnak ah a thinlung Pathian bantuk si cu zeidah a lawh hnga ti a duh caah kha thei kha ei. Ai thawknak cu a hmuhnak si. Cucaah cun thil na zohmi hi a sawsawh tiah ruat hrimhrim hlah. Na mit nih hin Pathian na cu na thinlung Khrih muisam no chin lengmang in a ṭhan khawh nakhnga ding caah tirawl a petu thil kha na zoh, na hmuh, na pek peng a hau ti kha kaan thazaang pek kan duh hna. Cucu a pakhatnak bik i na thinlung na sersiam khawh nakhnga ding caah a biapimi pakhatnak cu a si ti kha ka hin van chim ta ka duhmi. Cucaah cun David siangpahrang pa nih Salm 119 a hme 37 nak ah Turn my eyes from worthless things tiah a ti. Santlai lomi chung ka mit kha ti santlai lomi thil santlai lomi thil zohnak ah khan zeiti kha ka phen hei e tiah a ti. Sualnak lawng a ti lo cu tu hi worthless mu san a tlai lomi kha ka sim ka si kan zohmi paohpaoh hi sualnak cu an si lem lai lo cu. Asinain kan nunnak caah ṭhathnemnak pakhat hmanh a kan pe lomi thil chungah thil tampi kan caan kan hloh khawh men cu. Mu kan kan pek khawh men cu. Mino hna hrangah cun game zong a si kho men. Nu le pa hrangah cun hlan ah khan atu cu ka thei ti lo tein Candy Crush hna ka rak ka an rak hmang ngai ti kha ka theih pa nu le pa lila zong. Le kha bantuk thil te hna maw tahchunhnak. Na nunnak caah santlaihnak a ngei lomi thil zong kha a si khawh chungin zoh kha hrial a zuam ding si. Zuam bak ko. Na mit nih a hmuhmi tu kha cu na thinlung sersiamnak hnga ding caah a ṭhami thil tu si ko hna seh. Cucaah phungthluk bia ngan pali tu na a mi 25 nak a donghnak te kan van relmi kha si. Na mit nih ding tein hmailei thil kha zoh ko seh tiah a ti. Na hmai i ummi thil cu fek tein i zohchih ko. Cucu fimnak biatak Jesuh Khrih kong kha a chimmi a si. Cucaah Jesuh Khrih tu hi i zohchih peng ko hna usih. Jesuh ka fek tein nai zoh i cu a bia na hmuh na theih na rel pengmi kha na nunnak ah na tlaih si ahcun nifatin te na nunnak ah tukforhnak, ṭhawnnak huansam te a lo chin lengmang lai. Hnahnawhnak, pawngkam hnahnawhnak, luritnak chungin luatnak tampi an pek lai. Cu a biapi cem cu zei si thianhlimnak nunnak na ṭhang hrimhrim lai. Thianhlimnak nunnak na ṭhang hrim lai. Pathian bia hi tampi zoh law, tampi hmu law, sual hi zeidah a si i, dinfel lo zeidah a si i, Pathian nih a huatmi zeidah a si ti hi na fiang chin lengmang lai. Cu nih cun nun thianhlimnak le kaan hlanpi hrimhrim lai. Cucaah cun na zohmi hi a sawsawh a si lo, a biapi tuk ti kha nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Cucaah kan thinlung kan kilvennak hnga caah kan thinlung khua a hmuhtertu kan mit hi kan kilven a herh ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. A pahnihnak le tawinak tein kan theihmi le kan khuaruahnak hi kan kilven a hau. Nifatin nunnak ah kan pawngkam sinin phone kan i chawnhnak in radio kan ngeihmi in TV kan ngeihmi in thawngpang kan ngeihmi in thil tampi information kan hna a lut. Cu lutmi cu kan hna chung le cangka tein tam deuh cu kan ruat. Kan ruat. Zeidah a si timi kha kan ruat. Kha na khuaruahnak lila zong kha Pathian bia hram a bunhmi chiaṭha thleidannak khuaruahnak a si lo si si ahcun cu na hngalhmi cu na theihmi na ruahmi lila nih cun na thinlung kha fanak cun a pakhatnak ah a hrawh lai maw si lo si le a sersiam lai. Cu lawnglawng si. Cu lawnglawng si. Kha caah Marka a ngan pali a hme 24 ah zeidah a kan cah ti si si ahcun nan theihmi kha ti ṭha tein ruat u tiah a ti. Kan nau le deuh cami khi ka van tuahmi si ko le ka chimmi he ka van pehtlai tuk la lo le ka le khi cu phar pung cu zul tuk duh le hna u law. Kha caah nifate zeidah na hna nih a theih, zeidah na thluak nih a ruah ti hi biapi tein hngalh khawh zuam. Ruat huaha lo in zei paoh khi na hna chung luhter len duh hlah. Tahchunhnak ah example chim si si ahcun mi tampi hi mi kong ceihnak ah kan kaa thaw ngai. Mi kong ceihnak kan kaa thaw ngai. Pastor te kong ceihnak kan kaa thaw ngai. Asina belte mino lak zongah a si, nu le pa lak zongah tu tiang Laimi lak ah tlangpin te ko si la minung tampi a dang kha kan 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 theih hna lo caah ka hmuh lo ngaimi le tu tiang zongah Laimi lakah kan kan community lakah zei ka ti lai keimah pumpak zong nih hi le hi le tu an ṭhang si tiah ka duhmi cu Pathian bia Pathian kong a ruahnak a tlawm tuk. Mino pawl zong minung pahnih an ṭhu i pa an si ahcun zakhat ah sawmkua nih cun bawlung sui kong an ceih, basketball kong an ceih, sport kong an ceih te ko sih. Nu pathum an um ahcun zakhat ah 90 cu zei si mi kong an ceih. Mu cu si. Cucaah cu kan khi kan ruah huammi, kan chim huammi, kan ceih huammi bia hrimhrim khi dakaw Pathian bia he ai hlat tuk cu. Cu nih cun kan thinlung cu a sersiam khawh hnga, a kilven khawh hnga. Kha caah minung cu kan theihmi te paoh nih khan kan nunnak uk thluahmah ko cu. Nunnak uk thluahmah ko. Covid kong kan rak Covid rak chuah ka ti ah khan US hmanh a pha rih lo China ah na si thawngpang kan theih kan mit nih hmuh le US hmanh a pha rih lo na belte in kan hei ṭih khawh ning US a van pha ciammam le zeitluk in dah kan ṭih nan theih dih ko kha. Khe chun mi cu kan theihmi thil nih hin kan nunnak hi tampi a uk. Kha ca na nunnak ah an bawmtu thil a si lomi tam tuk na thinlung chungin hna i na thluak na rawn si si ahcun cu nih cun na thinlung sersiamnak nak hmanh in na thinlung rawhralnak tu ah a chuahpi lai ti kha ka hin van chim ta ka duhmi si. Roma Roma ngan pahra mi le sarih kan theih dihmi si. Faith comes by hearing and hearing by the words of Christ. Zumhnak kan timi lila hmanh hi theihnak in a ra tiah a ti Paul nih. Cucun cu kan theihnak cu a biapi tuk ti ka chim ka duhmi cu si. Zumhnak lila hmanh hi cu theihnak a rami a si. Cun cun kan nunnak a kan cawm. Cu ve bantukin chiatserhnak, sunghzatlaknak, thil ṭhalo ruahnak te hna, mi cung i hakkauhnak ngeihnak te hna, midang hngarnak te hna zong hi cu midang sinin kan theihmi thil hin tampi a ra ve ti kha kan theih zungzal a hau. Khacha mi kong cu ai huam tukmi kha chim lengmang ko sih law pawng in um peng si si ahcun na theih pengmi kha mi kong lengmang si caah khan nangmah zong kha a hnu ahcun mi kong ceihmi ne cang ve ko lai. Mi kong ceihmi ne cang ve ko lai. Khacha na pawng ka minung kha bantuk an si si ahcun mertak ko hna. Mertak ko hna. An sinum mi nih khan zeihmanh an nunnak ah ṭhathnemnak a chuahpi lo. Cucaah Roma ngan 12 a hme pahnih chung tu ah zeidah kan si? Be transformed by the renewing of your mind tiah a ti. Cu khamh ciami hna Pathian nawl a tingco cangmi hna cu cu khamh kan sinak cu thlarau bawmhnak thawngin kan nifatin te kan nunnak hi kan khuaruahnak hi ai thar chuah chin lengmang ding kan si ti kha ka han Paul nih a kan cawnpiak. Kha caah tak ka van kir deuh si si ahcun na mit nih a hmuhmi nifatin te na zoh lengmangmi cu nifatin te na theih lengmangmi bia hna nifatin te na ruah lengmangmi bia hna hi zei bantuk dah an si? Pathian ṭihzahnak ai tel maw? Pathian kawl duhnak, Pathian bia duhnak ai tel maw? Pathian lei ah ṭhan duhnak bia an si maw? Na nun an cawmtu maw an si si lo si le midang cung i hakkauhnak, dinfel lonak, huatnak, hngarnak te hna dah an si? Cu bantuk thil pawl cu na hmuh, na ruah peng si si ahcun na thinlung cu a fiang komi cu a rawkralmi a si ko ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Cucaah cun cu kan thinlung a nenno tukmi te cu nan kilven thiam a hau ti kha ka hin atu le tu phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi a si. Kha caah hi kan thinlung hi a man a sunglawi bikmi kan ngeihmi a si. Kan nunnak hrampi a si. Na phone zong a si lo, na inn na lo zong an si lo. Na ngeihmi thilri pakhat hmanh an si lo. Hi na thinlung a si. Ruangah cu na thinlung chung cun na nuncan ziaza, Pathian na biak ning, cun Pathian nih an auhnak le hmailei ah khoika hmun dah na phak lai timi na destination a hmuhsaktu a langhtertu a si. Kha na thinlung kha a biapi tuk. Cucaan tucaan nangmah zong i hal ti kan duhmi cu atu caan ah na thinlung chungah i cenet lonak midang cung i lungfahnak hna a tam tuk sual maw? Midang cung i hnahchuahnak hna a tam tuk sual maw? Chawlava duhnak hna a tam tuk sual maw? Pathian bia tlaihchan lonak te hna hi a tam tuk sual maw? Cu bantuk na si sual si si ahcun Salm 51 a hme pahranak ah David siangpahrang pa nih a timi cu maw Pathian ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law a thar le zumhtak zumhtlak a simi ruahnak kha chia ko tiah a ti. Cu bantuk kan si sual si si ahcun Pathian sinah thlacam hna u sih. Bawipa, ka mitthi ka kilveng, ka mitthi ka venpiak, ka hmuh dingmi ka zoh dingmi thil hi nang nih ka venpiak law, ka khuaruahnak, ka hnatheihnak vialte zong hi nang nih ka kilvenpiak law, nangmah he aa ralchanhmi thil hna hmuhnak theihnak chung hin ka chanhchuah law, ka thinlung hin nang nih sersiam ko ti kha David siangpahrang pa bantukin thla kan cam awk kan caan ah kan sawm hna. Cuti cu kaan phungthluk bia zong nih a kan cawnpiakmi a si. Kha caah timi cu na lungthin kha ṭha tein kilveng tuah, zeicahtiah ti cuka cun nunnak cerhti a luang tiah a ti. Cucaah ka te khin a donghnak ah hi thil te van langhter ka duhmi si. Oh, sorry. Cucaah cu bantuk a thinlung a kilvengmi hna nun cun zei bantuk pawl dah a chuak ti si ahcun a pakhatnak ah dawtnak a chuak. Midang cung i zei ka ti lai zaangfahnak te hna dawt awk a tlak lomi ai fuh lomi hna cung zong i dawtnak lungthin va ngeihnak te hna khi a chuak. Cu khawh cun zei si zei bantuk thil cung paoh i i lawmh khawhnak te hna khi a chuak. Cun daihnak te hna hi, cun lungsaunak te hna, cun nemnak te hna, zaangfahnak te hna hi a cu thinlung a kilvengmi hna nun in cun a chuakmi an si ti kha kaan phungthluh bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha tuzan nan sinah van chim ta ka duhmi si. Kan chimmi Pathian bia chung a ṭhami si ahcun kan zate ca pupan thlaw kan chuahpiak ko seh. Thluachuah a kan petu Pathian, a Va Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan hika hmun le hma ah amah Pathian thangṭhat dingah le amah bia dingah le a bia hla ngai dingin a rak rami vialte hna nan cungah le A kong tampi ruangah hika hmun le hma phan kho loin mah le umnak cio tein a bia a ngai i amah thangṭhattu vialte hna nan cungah cun Pa Pathian i kan dawtnak Fapa Jesuh i a vel le Thiang Thlarau umpinak Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh.